Fantima 1 and 2. Maa mi ni paɣa kpam ŋɔ ban ŋuna man mini ban tumda. M bi wum a ni yɛli shɛm maa, yɛlim ka wum. Tia ka ma nyin tuɣirila daadam suhudoo. Ka n ti ti a ba yɛla mini ŋun nyɛ kpɛm ni maa ni, ka wula m mini a ba timsim din tu ni a chaŋ? Di zuɣu n je ni a yɛn bo paɣa, ka a bo paɣa maa, ka ti zaŋ o kuli ka bɛ ti niŋ a yɛi. Yɛn bɛn saɣi M bɛn saɣi ka a dabigi fantiti n nimbili gaŋ ŋɔ maa ka chɛ ma lala. Ma maa miri ni n nyɛ yɛlli, yiŋɔ ti ni nyɛ yɛlli. To di zuɣu a piriba ŋuna ninvuɣ biɛɣu n-kul nyɛ o, di zuɣu di chaɣiri muɣisa maa ŋumiya. Bipuɣimbila ŋɔ maa suhu nyɛmi ŋuni n-ŋub m bia. Tɔhiʒee, a ni shiri kul yɛli ba yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka so yi pa nti yili ŋɔ gooni ŋɔ n-wum a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ka sɔɣi ka a fa ba. To a piriba o yidan tuzo ŋun daa ŋub o ni o bihi ayi ka o ŋubi ka zɔŋ ka bu o. Ka yɛma ni mali ninkpeensi pam ni nimbili ni nya. Fantima, Fantima, Fantima. Aje gɔɣili fɔnni neera aje gɔɣili wummi fɔnni neera. A nya aje gɔɣili, eh? Naawuni ni nam o shɛm maa, wuhirigu kam dunia yili bi suhiri Naawuni ni o dɔɣi bia ka o ti be ka aje gɔɣili ni be shɛm maa. Dama ŋuni m-mali o zonim paɣiba doondi ya? Ŋuni n-zuri ya? A bi yɛli ma ni a chani na bee tuuna ye? O ʒimi ka nachimbihi ayi ti kpɛna. Ni a je gɔɣili n-deei bɛ liɣiri, bɛ sabirila susuuni mɔnima. Ka n yɛn yɛli ya, ka bɛ ti yɛli ma ni ni tim ni a je gɔɣili zaa nyɛla shi yinima. A je gɔɣili 3 and 4. Saha ka a niŋ maa gba, saha ka nyin niŋ maa, man, man, ti ni ŋuna, man mi n-kul duhi loori chaŋ baanjira ka bi lan duhi li loori. Yiŋɔ paɣaba ni fala yiŋɔ nima. Oi. Nyama. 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 A je gɔɣili 3 and 4. Oi man ŋɔ ka n daadam kpee ku fa maa ka na be o nyɛvili ni. A gba chaŋ ti deei man deela n dini. A employ me. A go to employ me. A shɛhira gbaŋ biɛni. A mali shɛhira gbaŋ ka tumdi maa. Bɛn yuui ka lɔri maa bi yɔri maa, n di yɛn kɔhila loori maa n-yihi yi liɣiri ti ya ka chɛ. Ŋɔ waligu yɛn kula sheegi. Ajegwale Asusu Bank ŋɔ ya polo ka di ofiisi lee be. Ka ku mali yurilim. Biɛɣu yi neei yaa, a ku yɛn yiɣisimi m-bo jinjam n-so, ka bo liiga shɛli ka di be a kpe. A ni nya a chɛri a kpɛma a shee di yɛn domi. Highways. Ka highways, bɛ highways din piriti la kpɛra. Jinjam shɛli a yɛn so yaa ka ga balati, a ni nya ka sokam yuuni a shee. Ka a yɛri doya. Ka a yɛri doya, ka a so pɛto piɛlli, ka ku du palli nɛma, a bɔra ka a piri buuti ka bo suwaaga ŋɔ hangi. Ka kpa spice bo sasa mi ya. Hey, ani mɛ moto ko bala. Mama, ani mɛ moto ya. Ka bali ka miri ka gbura ba nya ko mo. Ka ta ga sabro te pa ngo. Ka so ba nubulu ba nya ngoli de la ngo an yeso ka me bel fu ngo. Ka yulo abura ka wave left. Abi bora ka bu wave ka ka gbara. Dema dema. Moto ko ko ta ka pa mɛti ma. So ai biɛ lala biɛhigu maa di nyɛla binshɛɣu din yɛn zooga hali ni a doo yɛli ya. Ka lan tom pahi gba maa nyɛma ka tom yaa ninkuri so ŋun yɛn yɛla a ni chɛ shɛli ka a chɛ ka o baŋ ni kama a nyini ni zaŋla shɛli maa nyin pa o zuɣu. Maa n waya maa n waya din ka nyaban fara nim bɛ yiri ti zuɣu laara niŋ ŋɔ ku ka maa mi bi gbani ku nya a timi ka bi ku kanna nyama ŋun ka mi yɛya ka a vatira maa ka yɛli yɛla. Nabi nyama din yɛn chɛ gba a ti yɛn kpɛ doo yili la bi pun mi a nyɛ so ŋun ti na ka a bu kɔri so doo yili ku yɛn zɔra mi. Baba doo maa mi laana. Eh kpahi. Baŋdi bi nyɛ bihi. Zina ka nyɛ ni kum. Zina ŋuna jiri n bala. A wula ka yɛli la ma jɛrigi shɛli ka ku ʒini ti chaŋ maa. Laa ka a gba jɛrigi laa ka n be. Saɣaya ka yi jɛla ya. Zina a gba yɛlimi a ni yɛli shɛm din tu ni paɣa be shɛm. N ti kuli doo yili ka mali jilima. Kamaa biɛhigu puuni nyin paɣasaribila yi yiɣisina di tu ni a tiri a maŋ jilima ka sa ti ʒini doo yili ka mali jilima. Jilima maa n-nyɛ dini. Di tumi kafin ka bɛ ti boli paɣa. Jilima maa nyɛmi ka di chani gabisira di che ka dabba laɣira yirim yirim n-gilinda. Biɛhigu puuni mi di bi lahi tu ni a chana n-nyɛ ninkurugu ka bi ti ninkurugu maa jilima ka o yɛli n-daam ka a yɛli a yi. Dinnim ŋɔ maa zaaha a ku tooi zaŋ lala halli maa n-kpe doo yili. Di tu ni nyin bia ka a zɔri ban gara nambɔɣu ka tiri niriba jilima. Din sa ti yɛn che ka a ʒini doo yili ni hali viɛlli bee hali suŋ. N piriba din lahi beni ka a lan di bi tu ni kaman dee n paɣasaribila ka a zaŋ baɣisi kpɛbu kpɛbu n-zaŋ zoogi a maŋa bee afanim kpɛbu bee ka a gɔni lan sɔri ni yɛn yoya yoya dinni maa zaa di bi tu ni a be la niri be la a halli puuni. Ni kurik n piriba n ma pun bi yɛli ni dira juda lukurik Nyama njɛla isinya isi wula di nyaaya di nyaaya nyama n kan yɛra nyama di saɣaya ti ʒinimi naa maa amin ti ʒinimi naa maa Amma ba yɛlimo o yɛlimo san shɛli ka bi ti ko yino n-kpe di kpe ka di gba ti mini o sunsuuni luɣ shɛli m-beni maa. N ŋɔ sɔɣirimi laɣiri o. Ti ku sɔɣirimi laɣiri o man daa gbaai ba mi. O paɣa m-bala. M ma gba m-pahiri bɛ zuɣu ka di bala. O paɣa o ŋahi bi dabpali o paɣa m-bala maa o yi bɔri o o niŋdi o la amiliya. Eh, ciao. ti bɔɣu bila lala zaŋ ʒiya bahiri yoli. Warimi li. Wari n daɣili maa. Amaa dɔɣu ŋɔ maa, a yɛn warimi. Dɔɣu ŋɔ maa, n ku bɔri ni a kurisi li zaaha. Di kana ti bahi, n ku li tu. Warimi li. A wari maa ka biligi ŋɔ maa. Paɣa maa nyaɣiya. Di kam do bɛ nyɛ dakpaɣili bɛ dini, nyini yɛn wari li. Niŋ maa tuma zooya pam. Ŋɔ zaŋ o bɔɣiri kpa shɛm. Warili ka di niŋ kaman kana. Naawuni yiko zooya, naa maa yiko zooya, Naawuni yiko zooya, di zuɣu ti zomo. Naawuni yiko zooya, naa maa yiko zooya, Naawuni yiko zooya, di zuɣu ti zomo. O nama puuni ka ti niŋdi shɛlikam, to amaa ti bi zɔr o. Salinim zaŋla shiriku biɛri n-zaŋ niŋ bɛ tuma. Shiriku leemi dunia, ka sali je o mabia, ka di pala shɛli zuɣu, ka di nyɛla dunia buni zuɣu. Amaa bia di nya shawarimana, ka o mi ti nya dindana. Zina. Zina. Ŋɔ fuha dari warigu. Ka a yuli wula? Naa bi bɔri ni n ku a bee? Mana mana. Mana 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 ka n bɔri. Zaŋ bahi. Zaŋ bahi. Hey, Zina! Kula! Nyini, zaŋ to. Zaŋ doli maa kpaŋ maa to ka o gba. Maa n puhi zina tu shɛli, ma ka o tuma ka a zaŋ to o maa. Ka di lee nyɛ o tuma ka a mi? Mani ka o tuma m-bala. O bia naŋgban gaɣili ŋɔ lan nyɛla shiigi. Di lee bi o tuma ka a mi? Eh? Di lee nyɛ o tuma ka a mi? M ma maa pun mi o ni tumdi tuun shɛŋa. Maa ni zaŋ ŋɔ puhi ŋuna di bi niŋ. Zaŋ kpaŋ maa ti o. N bɔri ni o wari li. Daa nyɛ da shɛŋa din doya ŋɔ, di saha ŋuni yɛn wari li. M ma, zom Naawuni. Nyama. M ma, n suhiri zom Naawuni. Ya ka m ma bihi maa di. A ma bi banim. Banim nyɛ a ma bihi. Banim nyɛ a ma bihi. M ma. Nyama, nyini. M ma, pahi n suɣili. Hey, nyini. Nyini. Naawuni zuɣu nyini. A ti chɛ a zaŋ ŋɔ tira, a ku beni. A shi ka beni. A ti chɛ ka a zaŋ ŋɔ tira, ka so nya n-wuhi ma, n-wuhi a zaashee. A bi zaŋ kpaŋ maa ti o ni nima ti pahi lu tiŋgbani ni. M ma ku tooi wuhi ma, papa ŋɔ saha ka o niŋdi ka n gba m bi mi o pilli saha shɛli. A timsim ma ka n yina ka a ti piri m paagi o, a nya ka dɔɣu na doya a. M mini ya m-bala yi. Garima. Garima. Naawuni yiko zooya, naa maa yiko zooya, Naawuni yiko zooya, di zuɣu ti zomo. Naawuni yiko zooya, naa maa yiko zooya, Naawuni yiko zooya, di zuɣu ti zomo. Din lee yɛn wuhi ma biɛhigu. Dama n daa yɛliya ni m ma yɛn pooi ma mi. Nyini, ŋun ti ma kuliga. Eh? Ŋun ti ma kuliga. N bi yaa naa mi ka a chaŋ kuliga. A zaɣ o tuma. M ma yaa, ma ni A chima, A ni tooi ʒi. A zaɣ ti ma ni. A m bi yaa naa zaŋ chaŋ kuliga. Eh? Ʒi ŋɔ maa yaa. Ŋun lee ti ma kuliga. Nyini n kuli sɔɣi kuliga maa. Eh? M ma mi lala a bindi nyɛma yɔɣu. A chima. tima ka man zaŋ pili. A nyingoli ni biɛri goli la, a pun sɔɣirila kuŋga ka chani kuliga. Eh? Di biɛra maa. Dina biɛra. Di bi lan biɛra. Di pa maaya. Gaafara. Di wumma. A ni di bindirigu. Kpɛma kpɛ ti pahi bindirigu. A ti zuɣu maa la. Din ka na sɔŋ maa. Bia ŋɔ maa yaa. Eh? A niŋ ŋɔ ka a luɣ shɛli polo nyɛ dama. Wula ka n yɛn niŋ? A kɔŋko m-bala ka naan zaŋ a ti ma ka n tahi deega bee ka lala? Ka m bɔri ni n taba ka naan ti yihi a ma bia polo ka o lee kpaɣi a ti n-gbibi ti ma Naawuni zuɣu. Ka a yiɣisi chaŋ kuliga ni a chaŋ kuliga chaŋ ti taai maŋ yɛlli bahi ma ka n zaŋ li kpa yili polo. Dima ka n chaŋ kuliga maa ka kana yaa, ka m bahi ti o ti o. Zina yim na ti paɣi kom puhi lahisari, lahisari ka bɛ niŋ maa. Ka baɣa ma dira. N ka ko. Adi. Magari. Kama. Baɣa. Dɔlli. Ka kama. Juma. Juma. Ai, ma. Di tim. Ai, ma ta an tam Di tim a tim ni ŋmɛhi kaaba. Ma ta an tam ka ti so. Chɛla. Vali maa ŋub naa. A vali. A nyɛ binkɔbiri maa chana bee o ban kuli gbaai bindoo maa dambu ka bi naai. Kpabima. Ai, ma. Yaa kpabi. Ma bi kurili ŋɔ. Ai, ma ai. Ma bɛ kpabi. Na bi pahi suhuri zuŋɔ kuli n bɛ bia kpabbu ni di zuɣu kpabi ma. Nyini mi n-nyɛ m bia ka n ku kpabi a ka kpabi ma. Ai. A doli ka man kpabi a. Ma ya maa ka a ʒiri ya maa. Kpabi ma. Oi! Oi! Wai wai! Shɛ zuŋɔ bi kpabi. Naawuni yiko zooya, naa maa yiko zooya, Naawuni yiko zooya, di zuɣu ti zomo. Naawuni yiko zooya, naa maa yiko zooya. Tu ni bo dabisili n-chaŋ ti kaai bihi piligu mini bia maa. Zahim bo ka n ti zahim laa? Amaa n tan zahim li ka zahim li n-lee nyɛ dini? N suhu ni kul Zina bɔŋɔ. Zina. N diri gaafara. Gaafara. Zina. Ka zina maa o kuli ʒe kpɛha maa a ni kpɛri na maa a bi nya o a ni bi nya o jɛlijɛli so naɣ ʒe nimaani ŋun ka nya zina m-bala. Zina bɔŋɔ. Zina. N diri gaafara. Gaafara. Zina. N kuli yuumi ka lee ka yɛli ka ti kaaya. Ka zina maa. O kuli ʒe kpɛha maa. A kpɛri na maa a bi nya o. Jɛri jɛri so naɣ ʒe nimaani ŋun ka n nya. Zina m-bala.